بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم متتبعي قناة مات سيجما. هذا الفيديو هو الحلقة الأولى من الموسم الجديد الخاص بالتلاميذ اللي انتقلوا من السنة الثالثة ثانوي إعدادي لجذع مشترك علمي أو تكنولوجي. في هذه الحلقة الأولى اللي هي غادي تكون مخصصة للدرس الأول لونسومبل ان اي لاغيتميتيك، وبالضبط الفقرة الخاصة ب لا باريتي بير اي امبير، واللي غادي يكون فيها تصحيح واحد التمرين مهم في كيفية دراسة لا باريتي دان نومبر اونتيي ناتوريل. وللتواصل غادي توجدوا رابط المجموعة على الفيسبوك ورقم الواتساب في صندوق الوصف. أترككم مع الحصة وفرجة مفيدة. نص التمرين يقول: Soit n un entier naturel, étudiez la parité des nombres suivants. Yalla, a est égal 8n plus 3. A est égal 8n plus 3. Qu'est-ce qu'on va faire? que 3, à tous les 2 plus 1, à tous les égale 8n plus 2 plus a plus 1. Alors, très bien, on veut factoriser par 2. باغي نعملو بزوج. ولكن حيت 3, on peut pas la factoriser par 2. Donc, on doit décomposer le 3 en 2 plus 1. Tu continues? On factorise 2. On factorise par 2. 2 facteurs de quoi? De 4n plus 1. Très bien. Plus داك اللي برا. Oui. Qu'est-ce qu'on fait maintenant? On va nommer le nombre. On nomme هذا، نسمي هذا العدد، نسميه par exemple le K. Oui. Donc A égale à 2K plus 1. Donc A est un nombre impair. Donc A égale 2K plus 1. D'où A est impair. On passe question 2. عندنا 6n au carré plus 8n plus 15. Oui, on va essayer de faire quoi? 6n au carré plus 8n plus 14 plus 1. Très bien. Alors هو شنو دار؟ قال لك غادي يخلي 6n au carré ويخلي 8n وديك ال 15 يردها 14 plus 1 بنية ماذا؟ يفاكتوريزي ب 2 ويشيط واحد ال 1. On factorise هذوك les 3 premiers termes, oui. 2 facteurs. 3n au carré plus 4n plus 7. Plus واحد ال 1. Très bien. Et qu'est-ce qu'on va faire maintenant? P est égal à 2k plus 1. On va nommer هذا العدد k, tel que k appartient à n. On va trouver, oui. P est égal à 2k plus 1. 2 P est impair. Très bien. D'où B est impair. Je crois que c'est clair pour tout le monde. هذه ياك لأن l'exemple très simple. Troisièmement, c'est égal 4n au cube. On a c'est égal 4n au cube plus 10. Oui, qu'est-ce qu'on va faire? Égal 2 fois 2n au cube plus 2 fois 5. Très bien, donc il va essayer de factoriser par 2. Oui. كاين اللي غادي يديكومبوزي بالاول يدير 2 fois 2n au cube plus 2 fois 5 باش تبان ديك الزوج عادي يفاكتوريزي بها. داكور. كاين اللي ديريكتومون يقول لك فاكتوريزي بالزوج حيت راه on peut factoriser par 2 حيت ال 4 و 10 ce sont des nombres pairs. Oui, tu continues. Égal 2 facteur 2n au cube plus 5 égale 2p. Donc le nombre, on va le nommer P ou bien K appartient à n. Donc C est égal à combien? 2K. Donc je vais le laisser. Alors C est pair. C est pair. Très très bien. On passe question D. Oui, on a 3 plus n facteur de 2 plus 2n plus 1. Moins n plus 11. Voilà. Qu'est-ce que tu vas faire? Monsieur, allez développer. Très bien, on va développer ou simplifier. بعدا نشروه ونبسطوه باش يبان. D est égal. Oui, tu continues? D est égal 6n plus 3. Parce que 3 fois 2n, ça fait 6n. 3 fois 1, ça fait 3. Quoi d'autre? Plus? Plus 2n au carré. N fois 2n, c'est 2n au carré. Puis n fois 1, ça fait n. Plus n. Voilà. Et quoi d'autre? Moins n plus 11. Maintenant, il va simplifier. Ou toujours, من simplifier, vous commencez par اللي عنده le plus grand exposant. يعني نبداو باللي عنده أكبر أس. رتبوهم. يلا نبداو 2n au carré.
اسكو هذا عنده شي تيرم بحالو؟ جو كخوا با. دونك غادي يبقى 2n au carré. Puis monsieur Si. monsieur نقول لك دابا مثلا عندك بلس ان و موان ان اون بي لي باغي. voilà, on barre plus n et moins 1 car ce sont deux nombres opposés, donc leur somme égale à 0. عدد المتقابلين المجموع ديالهم زيرو. وي شنو غادي تبقى لنا؟ تبقى لنا غير 6n. وي تبقى لنا هنايا جو كخوا 3 هي و 11 شحال يعطيو؟ 14. Je crois dire simplification, Yak. Oui. Tu continues, qu'est-ce qu'on va faire? 2 facteur de n au carré plus 3n plus 7. Oui. Monsieur داكشي اللي entre parenthèses غادي نعوضوه بك. Très bien, on va le nommer K, tel que K appartient à N. D égale à 2K, d'où D Voilà, d'où D, comment il est? est pair. D'où D est pair. Très bien. Je crois que c'est clair pour tout le monde. Alors, on passe à la question E. Cinquièmement, E égale 2n plus 1 le tout au carré moins 4n moins 1. Oui? Premièrement, une identité remarquable. Donc, ça va nous faire 4n carré. Alors, tu as la première identité remarquable si tu veux. X plus y le tout au carré, qu'est-ce que ça donne? X carré plus 2xy plus y carré. Alors, tu continues? عندنا 4n carré plus 4n plus 1. Très bien. Et il a l'aصل ديالها إلا بغينا نقولوا منين جات أن غادي نديرو 2n le tout au carré. يعني هذاك الأول ديرو لو تو أو كاري. إي باش راح نشرحو حيت افيك لو تو ما غاش نبقاو نديرو هاد ليتاب. نديرو كيما قلتي نتيا 4n au carré plus 4n plus 1. من بعد كنديرو 2 fois 2n fois 1. حيت هادشي راه ديباسي بالكوليج. تبقى لنا moins 4n moins 1. Tu continues? 4n carré plus 4n plus 1 moins 4n moins 1. غيمشي كاع داكشي après 4n Voilà. carré. غادي نلاحظوا بلي هاد لي دو روز sont opposés, donc leur somme égale à 0. On va les barrer. Et had aussi le plus 1 ou le moins 1, leur somme égale à 0 car ils sont opposés. Donc qu'est-ce qu'on garde? 4n carré. Oui, il nous reste 4n au carré. Je n'aurais dit dire là. Il y a 2 fois 2n carré. Très bien. Donc le 4, on le décompose 2 fois 2n au carré. Il suffit maintenant avec le bleu, on le nomme quoi? On le nomme K. Appartient à N. Qu'est-ce qu'on trouve? E égale à 2K. Excellent. E égale à 2K. D'où, je n'ai la E. E est pair. est pair. On passe à la sixième question. F égale à n plus 2 facteur de n plus 3. Monsieur, on peut la remplacer par 2K car c'est le produit de deux entiers consécutifs. Très très bien. Alors هنا غادي تلاحظوا باللي الاف مسكينه من الديبار عقنا بها باللي بير. علاش؟ حيت هي لو برودوي دو دو نومبر كونسيكوتيف. راه في الرياضيات من كنقولوا كونسيكوتيف شو هذا المستقيم المدرج ياك. شنو كنعنيو بكونسيكوتيف؟ متتابعين. مثلا 9 المتتبعه ديالها هي 10. الان المتتبع ديالو هو n بلس 1. لو كان نقول لك n بلس 6 المتتبع ديالو هو n بلس 7 حيت هذاك اللي جاي موراك زايد عليك بواحد. داكوغ دونك الا كانت عندي هنا n بلس 2 اوتوماتيكمون n بلس 3 هو اللي متبع معاها بحال هكذا. دونك غادي يكونوا هذا دو نومبر كونسيكوتيف. دونك شنو غادي نقول هنايا؟ f égale 2k f égale à 2k. donc f est pair. ولكن اهم حاجه شنو هي الجوستيفيكاسيون. شنو غادي نقولوا في الجوستيفيكاسيون؟ كار هذيك n plus 2 facteur de n plus 3 est le produit de deux entiers consécutifs. De deux entiers consécutifs. Voilà, نشوفوا ال H. نشوفوا حفصة شنو غادي دير قالت لك. n au carré plus 12
plus 12 1 plus 1 16 plus 1 دونك شنو غادي دير حفصه؟ 1 plus je vais factoriser. دونك هنايا بحال بغيتي تقولي غادي نحاولوا نبدلوا الترتيب بحيث دوك الخضر يوليو حدا بعضياتهم ودوك الاخرين غادي نخليهم يتشمشوا 12 ان و 16 والواحد. يلا tu vas factoriser par quoi؟ bien sûr من الاول تدار 1 fois 1 plus 1 voilà plus 12 ان حتى دابا راكم متفقين ياك؟ يلا شنو تقولي لنا حفصه على هذا؟ تيغال 2 كا. تري بيان هذا غادي يساوي 2 كا بالسيف عليه. علاش؟ عنده سميه كار سي لو برودوي دو nombres entiers. De deux entiers consécutifs. Très bien. Alors, غادي شنو غادي تقولي؟ غادي تقولي n facteur de n plus 1 زعما تجوستيفيها est égal à 2k tel que k appartient à n. Car n facteur de n plus 1 est le produit de deux entiers consécutifs متتابعين. يعني هذه ضروري تقال هذه الجملة. h est égal H est égal je vais 2 fois تولي لنا 2 كا ياك داك الخضر كله نعوضوه ب 2 كا. متفقه معايا؟ هاد الخضر كله نقلعوه ونعوضوه ب 2 كا تولي عندنا 2 كا بلس كوا plus 2 fois 6 لا خليها غير 12 ان بلس 16 بلس 1 من بعد عاد فاكتوريزي. كاسكون نوغا دابا فاكتوريزاسيون بار 2 2 فاكتور دو كوا كا بلس 6 ان بلس plus 8 8 وداك الامس كاين يبقى بالرا يتسنى. دابا تو سكي اونتر بارونتيز اون فا لو نومي غادي نسميوه واحد البي مثلا نسميوه بي تيل كو بي ابارتيان ان. D'accord? On va le nommer P. Donc, qu'est-ce qu'on aura H égale à combien? 2P plus 1. Tel que P appartient à N. Donc, je n'ai la H. Donc, H est impair. H est impair. H est impair. Très très bien. Alors, هذا هو الجواب. جو كخوا الا تبعتوه بحذافير غير بالديطاي ويعاود له بنادم غادي يتعلم لهاد لا تكنيك نتاع الكونسيكوتيف. هذه غادي نسميوها الطريقه الاولى. الطريقه الاولى بروميير ميثود. كاينه اون اوتر ميثود. الوغ الطريقه الثانيه اش كتعتمد على لا ديسجونكسيون دي كا. نقسم الورقه ديالي وندير هنايا البروميير كا وهنايا الدوزيام كا. فوالا البروميير كا غادي نقولو سوبوزون ان اي بير يعني نتخيلو ان اي بير و لو دوزيام كا ان اي امبير. Oui. وغادي نشوفو قصه الاش. الوغ ما معنى ان اي بير نترجموها نقولو اون ان ايغال 2 كا تيل كو كا ابارتيان ان. الوغ غادي نرجعو لديك الاش ونشدو لها داك الان ديالها ونعوضوه ب 2 كا تولي 2 كا بلوس او كاري بلوس 13 فوا 2 كا بلوس 17 تعطيك هنا 4 كا كاري 4 كا كاري بلوس 26 كا بلوس 17 اطلع ديك 17 دايره المشكل غادي نديكومبوزيها 4 كا كاري بلوس 26 كا ديك 17 ردا 16 بلوس 1 كلشي غادي نعملهم بالجوج من غير الواحد 2 facteurs. تولي 2 فاكتور دو 2 كا كاري بلوس 13 كا بلوس 8 بلوس ديك ال 1 tout ce qui est entre parenthèses. On va nommer. Voilà, P. on va nommer tout ce qui est entre parenthèses. Nous par exemple le P, tel que P appartient à N. Et qu'est-ce que j'aurai? J'aurai H égale 2P plus 1. Donc H, nous allons dire H est impair. H est impair. هادي اش امبير ولكن راحنا في واحد الحاله حنا في نص الجواب. غادي نمشيو دابا للدوزيام كا شنو نديرو نتخيلوا بلي الان امبير معنيتها ما معنى ان ايغال 2 كا Égal à 2K prime plus 1. نقدر ندير 2 كا بلس 1. علاش؟ لان مانيش في نفس الحاله. يعني هاد الحاله ماتت دابا راني في ان اوتر كا يعني في واحد التخيل اخر. دونك كا ابارتيان ان
Alors, شنو غادي ندير؟ غادي نرجع ل H 2K plus 1 le tout au carré. Je remplace n par 2K plus 1 le tout au carré. Plus 13 fois 2K plus 1. De 2K plus 1. Plus 17. Alors, qu'est-ce que j'aurai? Identité remarquable. 2K au carré. Plus 2 fois 2K fois 1. Plus 1 au carré. Plus 13 fois 2K, 26K. Plus 13, plus 17. Tous les 4K 4K au carré. Plus 4K plus 1. Plus 26K. Plus 30. Plus 30. Alors دابا نسامبليفي شويه اكثر. تعطيني 4K كاري. هذيك ال 4K وال 26K يعطيو 30K. هذاك الان بلا ما نجمعو مع 30 حيت الا جمعتو مع 30 غادي يديرونجيها ردا 31 يعني نخلي 30 ونخلي الان. هذيك كان كانت مثلا 35 نجمعو هو وياها باش يوليو 36. مي حيت هي ديجا بير وهو غادي يضيعها دونك نخليه بوحدو باش داك الساعات جو فاكتوريز. 2 facteurs 2K plus 15K. Plus 15. Plus 1. Plus 1. صد 15K. كاين واحد En الكا lettres. ناسيها. وي واني ناسي واحد الكا. هنايا كاين واحد 15K. K, ah oui. Alors, puis on va nommer tout ce qui est entre parenthèses P appartient à n. Et j'aurai H égale 2P plus 1. Donc H est impair. نقدروا ما نعاودوش الاس. كيفاش ما نعاودوش الاش؟ زعما ما نديرش لا ريبيتيسيون زعما ما نديرها غير اس في الاول صافي. لا هي الى بريفيرابل في المات ما تكونش تساوي خاويه. ديك تساوي خاويه ما ça n'a aucun sens. Alors, donc d'abord qu'est-ce qu'on a fait? في les deux cas لقينا بلي الاش امبير. في les deux cas لقيناه امبير. يعني نديرو الاستنتاج H est النهائي. impair, quel que soit n appartient à n. H est impair, quel que soit. يعني هنا شنو بغينا نقولوا؟ كيفما كان الان، إلا كان الان بير أو لا الان امبير ديما الأش راها امبير.